İnsan ömrü temin ine telegiñden keçkenday qısqa bir añ. Bu añ bizge tabiatnıñ bahşışı. Elbette, Qırımnıñ tabiatı bu acayiptir. Bugün Tarih izleri programması böyle bol bereketli yerlerden birisi Qurman rayonınıñ Mare köyüne yol ala. Köy Qırımnıñ çöl taraflarında yerleşip, Qurman rayonına ait olıp kele. Eñ yaqın qomşu köyler Nekrasovadır. Eñ yaqın demiryol ise 5 kilometr uzaqlıqta Qurmandaki Urojaynoye stantsiyasından keçe. Şimdi ise köyde 16 soqaq mevcuttır. Köy şurasınıñ bergen malümatına köre, tahminen köyde 8 yüzge yaqın qorantada eki biñden ziyade insan ayat keçire. Bu köy aqqında birinci malümatlar Qırımnıñ kameral tariflerinde kösterile. Umumen, hanlıq devrinde köy ise Taşlıq qadılığına kirip, Aqmecit qaymaqanlığına ait olğan. Şimdi ise köyge kirgeniñiznen oñ tarafta vatandaşlarımız tarafından qurulğan büyük cami közüñizge tüşe. Er kün bu yerde beş kere ezan dindaşlarımıznı namazğa çağıra. Eşhedü en lâ ilâhe illâllah. Köyde imamlıq vazifesini Rustem oca becere. Özü qomşu köyden olsa da, Mare camisi ve insanları içün er vaqıt yardımğa azır olıp kele. Üç yıldan berli areket yapan halqımızın, qartlarımızın, yaşlarımızın birleştirip, bu muhteşem camimizge kelip, güzel şekilde ibadetlerimizin yapıp, dualarımızın yapıp, yaşlarımızın bir-birinen yahşı davranalar, yaşlarımız qartlarımızğa yardım eteler, hastalarımızğa yardım eteler. Bizim Maryanovka köyümiz muhteşem köy, çünki mında qırımtatar halqı daima mabet ile yaşamaq üzerinde. Sağ olsun Qırım musulmanlar din idaresi, Müfti efendimiz ve Yaglıyev Arsen rayon imamımız, olarıñ yardımı ile mında Ramazan ayı, Qurban ayı qartlarımızğa yardım eteler, produkta mesele boyunca, et boyunca Qurban bayram künleri qartlarımızın daima bizge öyle bir yol köstergen, öyle bir doğru yol köstergen. Yani dinge sarılıp yardım etmek bir-birimizge. Er cuma künü vatandaşlarımız ve bütünley köy musulmanları namazğa qatnaylar. Rustem ocanıñ sözlerine köre, bayram namazlarında insanlarnıñ sayısı tek arta. Cuma namazlarda, güzel ibadetlerimizde, yani 25, 30 insan toplana. 50 adamlaca toplana insanlar. Yani bayram künleri, bayram künleri, Ramazan bayram, Qurban bayram künleri 500ge, 450, 500ge qadar insanlar toplana. Oraza vaqtında dindaşlarımız ise ağız açqanlarından soñ teravih namazlarına qatnaylar. Oraza vaqtında teravih namazlarımızın qılamız. Qartlarımız kele, namazlardan soñ, teravih namazlardan soñ oturıp davranamız, kimin ne, nas kimge yardım kerek, kim ne ağır ahvalğa tüşken, onı usullarını tapıp, doğru yolun tapıp, tırışamız yardım etmege. Qadınlarımız da toplana, güzel şekilde eftarlar keçe bu camimizde. Rustem oca yapqan işlerinen sıñırlanmayıp, tatil vaqtında yaş neslimiz içün diniy dersler aqqında tüşüne ve bu dersler içün bütün şaraitler mevcuttır. Din dersleri boyunca kiçkene balaçıqlar klasslarımız bar, güzel şekilde yapılğan klasslarımız bar, balaçıqlarğa ders berile, amma o yaz künleri şimdi bu yaramay hastalıq sebebinden biz tekaran toqtattıq bu işin bu köyde. Amma avalar yaz künlerinde bizler diniy şekilde kiçkene balaçıqlarğa yaşları altı, yedi yaşından başlap sekiz ve yuqarı başlaymız. Quran oqumağa, doğru usulda oqumağa yardım etemiz, ögretemiz. Köyde Rustem ocağa büyük yardım kösterip, halqnen munasebetler mevzusında çalışqan bu din cemiyetiniñ azaları sayıla. Umumen, Mare köyünde din cemiyetiniñ teşkil etüvinde 89 senesi kelgen Maqsut ağa turğan. Din cemiyetini açqandan soñ, birinci Qurmanda edi, Alla rahmet etsin, bizim birinci Seydamit ağa degen mollamız bar edi. Bu, o nede bizim rayon imamı Yağlıyev Arsenniñ qarbabası ola. Ana o vaqıt teklif etti, o yaqta litsey açılğan edi, şu daa cami yoq edi, şunda hafızlı medrese oldı. Ne berdiler olar? Teklif ettiler, er köyde camimiz bolsun. Evelki eşitkenday, bütün Qırımda 1700-den de qaç camiler bolğan eken. Nu, köp vaqialar ötip ketti, şu tarihiy mesele ne olsa da, bizler mında bu köyümizde de Taşlı Dayır degen bir yerde yaqın köy, şu tatar namı Telman rayonı, Canköyge baqmaydı o samostoyatelno, şimdi ondan soñ boldı o Qorman Kemelçi, soñ Marre degen nemse köyü edi. Tatarlar da bar edi biraz, no ne olsa da mına bu yerlerde Marre köyünde, Maryanovka deyler o qarşında, biz din cemiyeti açtıq. Din cemiyetiniñ namı Al-İhsan. Çin yürekten iskrennost perevoditsa dep, yani şu Qurandan aldıq, Alladan ihsan oluñ. Elbette, er bir şeyni yapmaq içün çoq insanlarnıñ yardımı kerek olğan allar da ola. Köy sakinleri qayerge muracaat etseler de, er kes olarğa yardım qolunı uzatqanlar. Biz din cebetten netken soñ cemaatman barıp teklif ettik, ola ariza yazdıq, er taraftan yoq demediler. Soñ sağ olsun, o vaqıtta biz başlağanda o, o seferden bek bilimli bizim idarede Riza Fazıl edi, Emirali, Arsen Alçikov. Olar episi yardımcı oldı. Sağ olsun Emirali efendimiz. Soñ başqa teşkilâtlar da bar edi, çet, çetellik, endi özüñiz bilesizler. Ana olar da, Türkiye de, ana olar da bütün musulmanğa yardım etti. No, birinci bizim idaremizden teklif etkende yoq demediler. Neticede cami içün yer ayırıla, amma çoq variantlar ola. Bizlerge başqa yerlerni, çet yerlerni körsettiler. Lekin Maryamkanıñ ortasına kirip, yoldan kirip kelgende, trassanı, biz imенно şu tsentrde aldıq. Niçün degende, cemaatnıñ qatına. Olar berecek ediler, çötniñ yolun, yolun çetinde, köyün arqasında, tap qabır, qabır tarafta. Yoq, dedik, biz tsentral yolun üstünde, Maryamka, mına tsentral Lenina üstünde şu caminiñ yerini özümiz. Doğrusını aytqanda, azçıq talap etip, cemaatnen aldıq. Caminiñ qurulışı da eñ meraqlı tarzda keçken. Mare köyüniñ er bir gençlerinden büyügine qadar öz issesini qoşqanlar. Olarğa ise köyniñ diger halqları da öz yardımını köstergenler. Biz tolerant dedik de, cemaatı da bular episi tehnika bolğan ruslar da, başqa millet de, ukrain de. Episileri bizim halqqa yardım ettiler. Tehnika sürü-sürü ketirdi butlar, fundament qazılğandan soñ. İ bizim halqımız qolnen küreşip netip qol qoydı. Birinci Allanıñ yardımı, ebet, ebet. Caminiñ leyhası üstünde çoq işler yapılğan. Eñ müimi, neticesi közüñizge körüne. Proyekti azır oldı Aqmeçitten 2001 yılda. Şimdi tek. Bek köp ne qıdırdıq, sponsor. Ne olsa da, 2006da keldi, tapıldı sponsor. Sağ olsun şu idaremiz. O vaqıtta uje Emirali neteydi, taptılar bizge, yolladılar bizlerge. Şimdi o da bar, o organizatsiya, Ahmet ocamız o da çalışa Makrousadan. Ne olsa da, ana şu camini tipovoy proyektnen quruldı. 2007de bitirildi, bir yılnıñ içinde bitirildi. Er bir insannıñ öz arzu-niyetleri olğanı kibi, köy sakinleri de bu binanen bağlı planlarnı tizeler. Mınau salqınlar kade ne kele, azana bu daa birinci bizde qoyulğan anau endi üstüne kovyorlar ne qoyamız, cemaattan kele olar, nete, bir yahşı bir namazlıq. Kovür töşemek. Soñ biraz. Navesler yapmaq, netmek, şunday etip cemaatımızğa iftarlar, Oraza, Qurban bayramı ne kelgende iftarlar rayon boyunca yapıla. Sağ olsun Arsen Yağlıyev er vaqıt sponsor tapsa, bir kelse, mında rayon meselemi sizler kelip alğan ediñiznen yapamız şu merasimler. Umumen köyge 1989 senesi kelip diniy mevzularğa öz issesini qoşqan insanlardan birisi Ruslan ağadır. Vatandaşımız bugünde-bugün köyde keçken dualarnı alıp bara. Qaramanımız ise köyge kelgen künlerini iç unutmay. Köy kibi edi, mında tatarlardan olsa bir üç-dört qoranda bar edi. Soñ halqımız kele-kele çoqlaşıp başladı. Allağa şükür, men keldim Taşkentten. Mında bizim köyümizde bütün Özbekistandan bar cemaat bar. Quvadan bar, Çerçikten bar, Taşkentten, Yangiyülden, bütün edi. Biz mında Allağa soñsuz şükürler olsun, mında özümizniñ Vatanımızda birleşip, ağır künlerin epimiz maabet-maabet olıp, bir-birimizge yardım etip, bir-birimizni añlap, tanışıp, şu küngeycik yaşap kelemiz. O vaqıtları halqımız kolhozda çalışqan ekenler. Eñ müimi, olar ana Vatanda, Qırımda yaşağanlarına çoq quvanğanlar. O, boğday, bağlar bar edi, yüzüm bar edi, kolhozımıznıñ özüniñ konservniy zavodı bar edi. Halqımıznıñ nebe, episi işke yerleşip işledik. Kolhoznıñ, nasıl aytayıq, özümizniñ hissemizniñ neme qoştıq. Amma bizim doktorlar, ocalar, injenerler neden başladı? Başladı ogoroddan, çölden, ayvan baqıp, netip. Endi ise köy ayatına qaytsaq, 89 senesi köyge qaytqan insanlardan birisi, Rustem ağa içün Vatan bu söznen tariflep olamağan bir qıymetli yer sayıla. Tekaran qıyınçılıqlar oldı, amma bizim milletniñ birlikli olğanı, birinci qurban çalınğanda bu köyde cemaatnen mında yaşağan adamlar avuzları açıq qaldı, birlikli halq eken dep. Festival yaptılar o zamanda. Predsedatel soñ özüniñ milletini dögdi. Ne taraftan? Mında artist kelmedi. Şeerden olsun iş adamları keldi de, birinci festivalde yırlatıp, oynatıp, türkü aytıp körgenlerde suqlandılar. Uruslar, beloruslar. Kontsert yapqanda kolhoznıñ zaman horı bar edi, bütün milletlerniñ adından olar çıqtılar. Aş azırlağanda predsedatel ayta apayına, uzan dey, adamlar zamet çekip aş yaptılar. Planörka yapqanda özüñkilerni döge, baqıñ dey, bugün ev yapalar. Çalışmağa da bileler, raatlanmağa da bileler, olardan ibret alıñ dep. Rustem ağadan köyüñizde nasıl deñişmelerni körmege isteysiñiz degen sualge böyle cevap aldıq. Köy bu cemaat. Cemaat qoranda. A qorandanı neden temelli qoymağa mümkün? Evelde bizim ana-babalarımızğa daa qıyın edi baraqlarda yaşap. Bugünki künde yaşlar bizlerge muhtac. Ne taraftan? İşten degil. Birinci iş, biz vaqtına balalarnı bek muqadar baqıp olamandırıq. Endi yaşlar çalışıp da, bizler urf-adetlerimizni torunlarımızğa temelli dörtayaqlap başladım, ögretsek, soñ bu köy güllep kitedi. Elbette, şimdi yaş nesilimizge tilni ögretken insanlar bu bizim qartana ve qartbabalarımızdır. Böyle köyniñ esli-başlı insanlarından birisi İbraim ağadır. Bu qartlarımız öz başından çoq şeylerni keçirdiler. Bir şey alamadı, tolko rametli qartbabam yetiştirdi, bitam alıp berdi Qurannı. Bitamı qolunda edi, işte. Endi bu voyennıler qılınacaq olğan soñ, qartbabama uzatıp qoydı da, ber, yetiştirdi berim. Qurannı alıp çıqtılar. Bu uje Özbekistanda yerleşken soñ qartbam oquy edi. İşte, özbekler dımpa qara edi deseñ olacaq, bilmey ediler Quran. Qartbam o Qurandan yahşı netip oqudı olarnıñ episiniñ dualarını, nelerini, ondan çoq faydalandı. Neticede İbraim qartbaba sürgünlikte Özbekistannıñ Yangiyül stantsiyasına tüşe. Nu, yaşayış qıyın edi. Anamalar, tizemalar işte bizden netkenler, olar pamuqta, pamuq çapalay edi. Baarge nettik da, vaqtı öyle edi. Pamuqta işleyler, ana. Soñnaycı östi, cıydılar. Qaramanımız bu yerlerni seçkende turmuş ayatı içün kerekli olğan allarnı ögrenip, aynı bu yerde toqtamağa istey. Bu yaqın begendim, bu yañı rayon edi. Bunı bek gazetlerde maqtap yazdılar da, a bu Severo-Krımskiy kanal netken soñ, Araşeniye, bu yaqlar qurğaqlıq edi de bütün. Kanal kelgen soñ, Araşeniye yañı kolhozlar başlap quruşma, qurma başladılar. Ana, endi suv olğan yerde yaşayış da yahşı ola da. Amma türlü zenaat saibi olğan vatandaşlarımız köy ayatını kolhoz işlerinden başlaylar. Mında soğan, qartop, ana, boğday, arpa, nu, mına kolhoz ne saça, onı, onda işledim men poçti bütün nede. Maña zaderjka olmadı, qayda netseler, Tepliçnıy kombinat bar edi, eki gektar cam tübüne. Kotelnâsı, balaban kotelnâsı bar edi, ebet, qışta otapливать ettik. Hıyar, pomidor yanvar ayına, işte, bütün qış oldı. Yazda soñ, yazğa kelgen soñ, Kotelnıy toqtağan soñ, sıcaqta parnik özü qızdıra, pod steklom. Soñ men konservnıy zavodqa perevod ettiler meni. Konservnıy zavodta nemesi, kotelnısı bar, anda işledim. Soñ moloçnıy tseh açtılar, kompressornıy, kompressorlerni, işte sütni suvutıp Aqyarğa taşıy ediler, realizovali. Qartlarımız çoq şeylerni başından keçirseler de, olarnıñ qalpleri daima yaştır. Çeşme neçün yorğun aqar, Neçün sesiñ qalbim yaqar? Kelecekte sen kelmediñ, Alem bana külüp baqar. İbraim qartbabağa ayatqa ilhamnı bergen insanlardan birisi bu onıñ ömür yoldaşı Meliye hanımdır. Olarnıñ qorantasında er vaqıt milliy yırlarımız yañğıray. Uçmada bülbül, qonmada bülbül, Kiraz dalına yaşlığımnıñ bermez dedim dünyanıñ malına. Yaşlığımnıñ bermez dedim dünyanıñ malına. Tamırları Bağçasaray taraflarından olğan Meliye hanım bu çöl taraflarını pek begene. Azbarında güller ve yeşilliklerni östürip, evini güzelleştire. Kolhozdar qaldı, er kes özüniñ ogorodında şiy saça, bazarğa bara. Biz de mına qartosaqta ogorod asraymız, ogorodımızda bağçılıq. Yemiş bar. Onı bazarğa alıp ketemiz, satamız. Terek öse bizde, incir öse, fındıq öse, malina, smorodina, krıjovnik, öyle şeyler saçtıq. Bütün ogorodımızğa ot ösmesin dep, o şeylerni saçtıq, em ogorodımız güzel, em bereket ola, em aqçımız da ola. Suv yahşı, şimdi suvnı toqtatmaylar, gaz da yahşı, mına üyümiz sıcaq. Meliye hanım kibi köyniñ esli-başlı insanlarından birisi Zülfiye hanımdır. Vatandaşımız 1933 senesi Kökköz köyünde dünyağa kele. Kiçik vaqtında ana-babasız qalıp, Qırımdan çıqarıla. Sürgünlik pek küç edi ki, balam. Bir şeyimiz yoq edi, üyden bir şey almadıq, üç tane bala. Üç tane ersi turğan kitkenler, bizni de uyatmağanlar. Saba tursaq, bir daa baqam, Zemine tatam qıçıra, Zulfiye, tur, er kezni anda neteler, köçüreler, arqaldaşlarıñ da keldi. Biri avle bir yaqtı qaldı, biri de aldı Quran, qoydı aram Quran, avle de üyden çıqtıq. Ni dokument, niçego netu. Anam naz avle saçlarım mordı, öyle de bitlep, qurtlap öyle kelip çıqtıq Oralğa. Saçımı kesiñ desem, kimse kesmey, anañ körse bizni sögecek dep. Ana öyle, öyle künler kördik. Militsa köteye de aşadım. Tam tiv dedi, a tı hodiş po gorodu dedi. Tilenip yürdim. Napayım, qardaşlarım bar edi eki dane, bir danesi soñ alında öldi. Suvuq taraflarda yetim qalğan qızçıq aş tapmaq içün türlü işlerge azır edi. Oralda dağda çalıştım beş-altı yıl, Kalagrivte nede. Soñ Gruziyağa kittim, Gruziyada çalıştım. Jevarnadze ayttı, Tı kto takaya dese, Russkaya dedi. Da dedim, soñ. Zaveduşçiy ayttı şu kibi, Net, ana krımskaya tatarka, dedi. Ana öyle dep bir sığırnıñ tübüne dört tane buzav qoymağa ne berdiler. Dört tane buzav qoyıp, avle buzavlarnı baqtım. Pek yahşı sevip, baqıp, netip, baqıp östürdim, nettim, blagodarnost aldım, nettim, güzel olğan edi, çalışqan edim fermada. Yıllar keçip, Zülfiye hanım Gruziyada öz ablasını tapa. 93 senesi bu köyge balalarınen kelip begene. Şimdi qaramanımız öz torunlarına nelerni başından keçirgenini tarif ete. Yansın da yansın, Oral da yansın, Yansın da kül olsun, Bizim de Qırımdan çıqarğanını Közleri kör olsun. Bizim de Qırımdan Çıqarğanınıñ közleri kör olsun. Sarımsağım, soğanım, Saçılğan qaldı qapularımız, Eyvaz barımız açılğan qaldı. Bu rayonnıñ temelli insanlarından birisi Ruslan ağadır. Qaramanımız doqsanıncı seneleri Fergana rayonından kelip, ana-babası tarif etken yerni seçe. Bu da anam ayta edi, babam da ayta edi, bizde çöllük taraf bolğan, meyvaçılıq az bolğan, çoqça boğday, arpa bolğan, bizde bik çoq boğdayımız bar edi, dey. Bağçasaray, Yalta taraflarından kelip toluğa-tolu dep, vedrede meyva bereler, deñiştire ediler, bizden boğday ala ediler, dep ayta edi. Anam ayta edi, bir qartalımız bar edi, qartbabam yasağan alda tolu boğday, er vaqıt bizde bik borluq, barlıq yer bolğan. Şunıñ içün Qurban rayon, urojaynıy. Şimdi Mare köyüniñ sakinleri yaşağan yerlerini begenip,. onı abadanlaştıralar. Er bir meseleni beraberlikte çezip, köy ayatını qolaylaştırmağa tırışalar. Bu işte acayip usul ilham yardım ete. Eski qartlarımıznıñ türküsi bar edi, qartbabamlar oturıp şu türküni ayta ediler, Azbarımızda badem terek. Bir kuplet aytamam, oldı. Azbarımızda badem de terek, Babayım da saçtı olsun da dep. Azbarımızda badem de terek, Babayım da saçtı olsun da dep. Anayım da meni ne qarğaysıñ, Yaş canına da toyma dep. Qırımnıñ şeerleri ve köyleri er bir mevsimde acayiptir. Bizim tarihiy köylerimiz ise meñligimiz olıp kele. Siz de öz köyüñiznen paylaşmağa isteseñiz, bizge muracaat etiñiz.